a city that could not be hid. John saw the city, oh yes he did. John caught a glimpse of a golden throne. Tell me all about it, go right on around the throne. He saw a crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want
sa tauro ay naulang mo na lileo litangi luy mata malingi tama fafine a Jerusalema tao phải tangi tu le ipu asi itia le areto le au ato fito ofi e o atu o se fita roma nasa saya teia ana olang mona se mamaluwi nga ese taule mafaina o talia napongisa lelangi inawa alanga
tau vi atu ia te ia le leo le pū. Vi atu ia te ia le nā peli a toa ma le kitara. Iau tau vi atu ia te ia le topa ma le siva. Vi atu ia te ia le menima ma le whai. Iau tau vi atu ia te ia su me palota alili. Iau tau vi atu ia Yehova ma le leo te. Pina patili masisi i o nima. Ia vi ia lona suafa. Alanga aleluia pepe se o sana la lolangi ia alalanga. Pina patili masisi i o
Fatalo fatu le tai au ia I le paia mana malu sa tātou atunu ia umu whai ona mo me whasara launga tu sao ia ala tātou loa pei tau lātou tātou po kalami o leo suseu ma le loa pei ia I le taimi o le tai au whaftai tene le lofa maleanga le leo le tātou tapa au siri li langi ia o tai mai fo I so I fua ia le ngā tai leo siola vai vai la o nei ia e tātou te whaawawa pia ia tātou por kalami fai o le aso ia ono le lofa mleanga le leo le tō tātonu ave le whaafitai ia ma le whanetanga fo I tātou tapa au siri li langi ia o tālu sanga fo ia o tātou atunu ia ina ia so longa le leiti u te mga luenga I le yaso ai le ngātai lea o le amatalia ai fo I o ngā luenga o le neiva yaso ia e peana masani ai
ia o lau to o ona nei o vise sia mo o ia tau tuina lo to pa ia mo lo to malu ia i nei tai au ai fia tatu te fia au mai se upu me le fionga pa ia le atua ia e fa malo si e foi ia tatu fo lango tatu savalinga a tatu tama enga foi ia i nei tai mo tau sanga ale nga tai dia ia le amataria e foi le nei vai aso i te mangalu ia i le malo so tatu atu nu o le tusila ua filfilia mo tatu le nei tai au ia ua mo mai le tusia e peru lona mata upu e fa a lona fai upu e sifuru maleonu e peru lona mata upu e fa a lona fai upu e sifuru maleonu fa pea ia lona fai tawina o le mea lea ia tatou fa'alatalata atu ai ma le loto tele i le nofoa ali'i o le alofa tunoa ina ia alofaina ai o i tatou e ia ma ia maua ai fo'i le alofa tunoa e fesoasoani mai i aso e tatau ai. Amen. Toi whaafonga mai lava o le mea lea ia tatou whaalatalata atu ai ma le loto tele i le nofoa ali'i o le alofa tunoa ina ia alofa ina ai i tatou e ia ma ia maua ai fo'i le alofa tunoa e fesoasoani i taimi po aso e tatau ai. Amen. Ia olo o mai ai le miltai au ia e tō matau ai fo i manu i tau ai fo i tātou ia ai tātou savalinga i le neva i asu ia whenga i fo i matiu te mga luenga ala fiongo pa ia le atua pēr na sau no whetalai ia le ia tātou tapau sili langi ia e ala ia na fiongo pa ia le atua ia na fiongo pa ia whamai o la upu e mawai le langi ma le lau langi ala upu e tū mau. Amen. Ia e pēr na tāua fo i o le tusi nei o na fiongo pa ia le atua na te whaasinoa ma wha matau mai e te oema ia le ala e te tangon tātou iai o a uma fesili o a uma foi ia nau ta inga o tātou roto o a uma e tūlanga tātou te tantonu e manau mia i se wha maa losi mo oema ia o na o le fiongo pa ia lavle atua e au mai e wha maa losi ia mo le tātou savalinga ai o le wha maa losi nei tai o te fia whaatau a ina ni vahanga se tolu pe mai le fiongo pa ia le atu ni tai au ia o tau whaalata ma le loto tele ia o tau whaalata ma le loto tele e le ngata la o le tātou whaalata i le atua a ia tātou whaalata ma le loto tele. Amen. Ia o tātou tuina atu lo tātou nganga a toa lo tātou malosi a toa o le tātou manatu a toa tātou sa ili ai le ri. Amen. Ia tātou whalatalata la i le atua i lo tātou loto a toa. Amen. Ia tātou whalatalata atu tātou atua a whapea wa umatu langa lo e nau i ai. If you want all of God, you have to give all of yourself. Amen. Ai mana oi i manuia uma o le atua tu uma la valo tangata mo le atua. Amen. Paenga lona lua ina ia alo faina i tātou. Amen. Whalatalata i le atua i le lo tātou loto a atoa le nganga a atoa mawhau a atoa ai se a ina ia tātou maua le manuia mai ate ina ia alo fangia i tātou e ia. Amen. Wa o le taimi nei pe ia on tātou sila foi lunga o penga te whailangi o ai ai la tātou o atu nuu e le masani on te talo mta pua i le atua ua matua i to atu tuli na lo mta pua i le atua ai se a they need blessings, they need healing e mana o mia uma i la tātou whaamalo longa e mana o mia i la tātou lisosoani e mana o mia i la tātou whaamanu ianga mai le atua e o tūlanga la na whaamalo sineta au. We have to close ourselves to God with all that we have, with all our confidence. Why? So we can receive the grace of God, so we can receive the mercy of God, so we can receive the healing of God, so we can receive the blessing
of God. Amen. Malavaenga muni po vaenga lon tolu. Ina ia tato maua le soani. I taimi ele au noa. Amen. Not only we will, I declare myself blessed. I declare myself blessed. I declare my family blessed. You declare yourself too that you are blessed by God. Your family is blessed by ufamanu yaina oe, ufamanu yaina lo ainga, ufamanu yaina lo pisinisi, ufamanu yaina lo olanga, ufamanu yaina lo ngaluenga le atua. Amen. We mai leo le atua ya itato. Not only le taimi tato te whala, na le taimi tato te whala ta lata ai, ma tato whamaoni le atua, tu atu tato tangata le atua, e whamanuia le atua, but the blessing will carry on. O le whamanuianga o le a whaau pia. Amen. Pea on ta ua, o fionga pa ia le atua, e tu mau e o le whamavau. A whaapea la ua wheta lai mai le atua, o la a o whamanuia ia te oe, o le a o whaau ona o whamanuia ia te oe. That is you and me. That is ours to receive. Amen. O na whamailan vanga lon tolu, ina ia o tātou maua le fisosoani, i taimi e le au noa. E le na o le taimi e te mawhatia ai, e le na o le taimi e te le ai au oloa, e le na o le taimi u whamanuia inai oi se tū langa mo lunga i le ngaluenga, e le na o se taimi e te le ai mea ai o tātou a inga, e le na o se taimi o te le a tātou tāwali. Ai olo tuina mai le whaama alosi tai au nei, o le a wha wau, o na au mai le atua le fisosoani mo oe ma. Amen. I'm so blessed to share with you the word of God, especially the message from God this morning. Amen. Ia o te tonu sa whamani ina fo i tātou, ia i upu fo i sa folfola ina au na le atua. Ai o le upu nei whamalosi fo nei, tu ina atu tātou po kalame le suseu ma le loa pei ni tai au, whamalosi ai oe, whamalosi au tātou ainga, ma whamalosi ai tātou tasi. Don't think, don't doubt that God is going to bless you. Believe. Yeah. Ia ole whamalosi nā mo i tātou le nei aso, ia o te whaftai la fionga pa ia le atua o tuina mai, whaasino ia i tātou, ia tūlanga umalava, a wāla tātou savaringa, aua nei e to i lalo i le lalo langi, aua nei e to i lalo i le fili, le au mai le whamalosi tai au nei, whaalata lata i le atua mlo loto tele, ina ia alo whaina, oe e ia, ina ia alo whaina i tātou e ia, ona ia au mai ala le fisosoani, i taimi e le au no. Amen. Ia o nei tai au whaamalosi nā tu ina mai mai whangpa i le tua tu mau pēr ia te ia le vi inga, ma tātu nei se au o le whaamavau lava ala tai nā tu statou pese whaamawolunga i nei pēr le vi inga o le tua.
Ia e whaatalo whatu le toi tani umai o le tātou Paul Kalami le tai au. Ia le usu seu ma le loa pei. Ia e whaatalo whatu ai le pa ia ma le malu so tātou watu nuu. La tau umalava o whaiona mo mai whasala launga tū sao. Ia mai tātou o visau tū nei i le loa pei i whale lau niu. Ia i o le pa ia mo tau toina le pa ia ma le malu so tātou watu nuu. Whaaftai whai ala tau uma o whapena o na mafuta mai lunga le tātou wa live. Ia ele ngata lau lunga le tātou Facebook. Ia au lunga whai le tātou YouTube. Ia e whaatalo whati pa ia ma le malu so tātou watu nuu o mafuta mai nei tai au. Whaatalo whati a polatai Adiana Falani vai fale. Ia o lo good morning from Samoan. Ia o Tina Tala Yosia Talo Falava ma lo le ususeu i le tai au fou. Wo fa popo i lo tātou ia i tau soifua ma le matou wola. Ia vi ia le alofa ma le anga le leo le atua ia te ilatou. Ia te tātou ia whamanuia mai le atua i whaiva matiute. Ia o le nei aso. Whaalongolongo atu lava i Brisbane, Australia. Whaaftai tele tina le mafuta mai. Ia o lo wapena o na mafuta mai ia i Brisbane, Australia. Whaatalo whatu iei i lato umalawa ia inga wo mai masani paanga uma al tatou Pokalami o lo mafuta mai Brisbane, Australia. Loken City. Ia lo ia le uso ia Day malfatua. Ia le uso ia Dan malfatua. Ia le ngata leo le uso ia Barcelona. Ia ma le fatua ma le atali. Ia whamanuia le atua i tute mga luenga ni tau le whangalo ina foi ia le sunga ia pasta la tua pasta lupe. Ia malino whaalo mai lato umalo mafuta mai Brisbane, Australia. Whatalo whatu foi ia whaamelea anisi tau oe morning. Ia malo le usu i lau sunga whaftai mo whamalosi. E lui tau au tātou tangata ai maise whai mata i ala mo i tātou. Ia whamalo le whangu i mea lelei. Ia manuia lava ia ngā luenga le nei aso. Ai fia mo moli atu o talo whaanga mo si o daddy wawala. Ia taefu a whamaa. Ia manai tuangane whaapea nai whanau. Ma si o toa lua ia anisi o lo whea ngai. Ia i la tau maltau singa si o mātou a inga. Whaapea si o mātou tamā. Ia lots of love from Auckland, New Zealand. Ia o lo whaanga na. Ia o moli mai foi. Ia i le sunga ia whamelea anisi tau mo oe. Mo nei o na a inga i samo nei. Lea ua awai mai ia tamatane hamo. Ia lea ua toi mal tātou laifa talo whaatu. Ia leo seu malilo pei. Lau sunga nei tai au. Ai ngā tai lea o leota Polatai alea mali toa tupai tui Samoa. Good morning from Australia. Whatalo fa mai Australia. Ia le pa ia mal marcha tātou atunu. Whaftai tele mafuta mai. Whaftai foi le whangaina lau nanga mal tautua. Ia lau lo pei. Tautua ina ilo tau pa ia malo tau malu. Ai le atai natu tātou pese. Ia a matalia e foi tātou tiute mga luenga i nei aso. Whamanuia le atua i ngā luenga. Ai ngata i leo o ngā whanau. Mam, lewa, omar kei se supo. Ia, lelei. Ke lo melo ngalo. Ngalo se pepe. Ia, saulo se kama como el escape. Ave mai. Is there anything else? Le ai paunga. Okay. I'll be back. Ia. Lay out the key. Hey, Hi. how's it? You alright, Ty? Where are you off to? Just gonna go do a fuck off for Mum. Okay. Hey, do you want anything from the shop? No. San, ola e tuol tātou ainga. Tamalilei whalongo I upo uman whaiat, lo pasanga whaia onga. Tau mawhai awal whabai tele. To anga whailau te talo I le tua I so ao malipo. Le whatasi le tua maoe. Tātou pese. Alo I o whaiva I a manu Aua e te loto vai pea o mai whaina tā Lua te whaatasi ma le atua I so o se ala e te uia No uatali ia e whaalongo mai I laune upu o le a whai
Ia e no fusauni Aua e te solo muli I lau fai unga ua fai O le lalo langi nei E tumu I mea masi E te le whao so songa E vai ai o langona Ia e loto tele Aua e te fefe Aluma le fia Lo uatali e manuia Alo ia vai a manuia Aua e te loto vai pea o mai whainga ta Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia Roua whawhine se I e whaalongo mai I le maupu o le awhai Me I e manatu mama I loi matau lo tina A o e folau I le vasa loa loa E whainga ta O e malua I le ainga nei Lo ua whawhine se alofa whai le lei Ta ai e se lau whala Tu e se le alunga Whaamalo si mai se ia o I le taununga Alo I o whai a manuia Aua e te loto vai pea o mai whainga ta Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia O mamanga louso Alo ia iau whaiva I au rulu ma ka wholau lau wha moe awa le kaua Ia kolo loko ia manga kua lo ku I le muri papanga A makua ngai a inga Ai mai se la whanga Ngofka kalo kapua I whaaloloa le ala Awa lau sa valinga nge I kuia lo vai se maa Lau se whalongo le lei I le au ngangi a mama papa Whau kuanga e whai mo e kua I mangu le whainga malanga Whalongo le lei mai manga kua Alu maamu ngai ka makua Au e ke fefe loko ke le o e le lupe le a whalele Ki ke ele fili ki ke ele pia Kango e sapo le mangu ia Ko anga le loku ko anga kakalo Awa nge ngalo la kusupa ia Oi se sone te awa ki kangi Ke makaula I le kua le langi Whaamaro si o e le koa Kau le kaua mo Samoa Ia wa ke le nga pau kuanga Ke o loko mano wa nganga Ai sau le ka whako whaia kuia o mai o kawa Alali o whai a manuia Aua e te loto vai pea o mai whainga ta Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia Ia e whatala whatu pa iman macho tātou atunu ia wa penana mai mua mai foi ia I lunga le tātou live ia I le Facebook page na ngata I leo tātou YouTube channel ia I whatalo whatu ai lau porkalame lau seu male no pei nei tai au ia I lātou umalawa ua pena ona mafuta mai ia whatalo whatu ia I tātou matua tausi pia po ta mama tina mātutua ia olo wa pena ona whaire whaiva le tapu ai ia po le whaiva whepo a wale alo whaiva se tātou atunu
ia i tiu te galuega faatalo fatu foʻi ia i latou umau faapena ona mafuta mai falafaigaluega ae le gata i le nisi foʻi le paia ma le malu se tatou atunuu ia lou faapena ona feagai foʻi ia ma le faiva o le tausiaiga ia faatalofa atu i latou uma lava o a uma kuka ese tapenaina mo lenei taeao faamālō le ona saʻi ia o te taitonu ia sa faapena ona sologa manuia sologa lelei ia o tatou feagai foʻi se tatou atunuu malōloga i le la weekend ia e le gata i lea o le sapati o le atua ia sa faapena ona tatou tālai puni o faletalo ia ae toe faafoʻi le viiga ma le faafetai tatou tapaʻausililagi ia o taitonu o nei vai aso ia o se vai aso e faigofie ia i tatou ua tele ia o nisi o foi o le fanau malo fanau o le atunuu ia ua faapena ona malōlō mai ia ua faamaeailia foʻi ia suʻega sa feaga iai i le lava i aso ia tulaga la o loo iai taimi nei ia o loo faatatalia pea ia se faiʻuga ua o le pau le tulaga laualuga ua faapena ona faatatanoaina ia mau mai foʻi lipoti nei taimi ia o le a toe foʻi ia tatou aʻoga ia i le taimi e pea le masani ai o le a toe tatala uma ia
tātou vasenga ia maoaonga ia mo le whamae ai o le fo i tū te mga lueng ai le ngata i lea ia o le aia leo whali li se lau ai leia tamaiti ia ai le ngata i lea o le alo mai malulu
apau ai ono le tu ina nau o komisai ole ma pau oi si ua so sola ata ya ina ifanau Veia sola soi fuanga te tele o tangata olai le paita anga onisua olai le mulilua wa sola atia i o si ona to alua wangalo pua le tautonga le kautino ai i le whaai poi panga wale ke ai wha amalie o mana onga au wale pao ava e mape umai o si ongola au wale o la whao kange wale wai se o pa alave lave ka wale ai nga manu i nei winga le mana ya alala mai i lalo ai awa e keika i la uku walalo au wale whao ava e mape umai o si ongola au wale o la whao kange wale wai se o pa alave lave ka wale ai nga manu i nei winga le mana ya alala mai i lalo ai awa e keika i la uku walalo Kelele suwinga wai ai Samoa kama ikengi kuyoi kamaloloa a pinge malo o makukua koetia lai la afuli ilelua oisi ualekea ko oia lava o se paiava e o ingo o kangela kele kukumamainga kele kusikisilima ko oso Wala tia mama a omea olo o tukutu i loka kusi o mama a olenga fo ila mai ke iloa ai ke musu oe ke kautala male pa ai loa te i kautuku ai ka mea makanga au wale fao ava e vape umai o si ongola au wale o la fao kange male wai se o pa alave lave ka wale ai nga manu i nei winga le mana ya alala mai i lalo ai awa e keika i la uku walalo au wale fao ava e vave umai o si ongola au wale o la fao kange male alala mai i lalo ai awa e keika i la uku walalo J Husky, it's another one. Kelele fili le faso solo le kuinga ngau me mau le ona le asei fanga le loko le llama solo mai fe yo kafa yuka se awo ke fa ala ka se le anga sala la fuya se ma awo ko pia le mo pe afa yu ulo ma afa se sube lo que se pa iere fa ka o se foro ma le ma fai ma yo le kali fili mudi di se ya yo le ika de ka ma suya le pusi le ma le fu yu ka le pe ai ma le kono malo ka ma lai sola ma le si mecha awo ke ka u le fu Questa uova pulo solo fa buona pure neo. Wa umma foi, si fai colore, wa solo
ki ngā whai ngai ke alui kai le whongo whai ngalui ngā ai loko mo o e mai le sika mai o I api api pelo mai ngai o ngai ke ova I le tano a o kuvili aku fo I kali mai e lo ki ngā whai ngai ke alui kai le whongo whai ngalui ngā ai loko mo o e mai le sika mai o I api api pelo mai ngai o ngai ke tina I le tano a 65, baby. Let's go. Pili le fasu so male kuinga ngau me mau e ora le au sei fanga le loko le yama so solo mai ngofa yo kafa yuka se o te fa ala ka se le yama sala la fuia se ma au ko pia le mo pe afa yu ulonga afa le ma fa ai akulo o pule le kamale lo ma ko pule le fa Sawe makulo sa lo fango nga pule leo o Bo umma fo fia fai kolo ai sulula fo Bolama fo ile a faa ai ai Nulo o Pule le kamale lo mako pule va amo Sawe makulo sa lo fango nga pule leo o Bo umma fo fia fai kolo mo sulula fo Bolama fo ile a faa ai Iyo pa lo fo Ia e whātalo whātu le pa iman mo se tātou wā tunu ia toi tari mai fo tātou whāsala launga ia I tātou ofisa autu ia I tātou pokala me reu seu male lo pei nei tai au ia e whātalo whātu I lātou umalawa ia whapenan whātu a maua mai whāsala launga ia mafuta mai fo I runga tātou pokala me nei tai au ia e whātalo whātu ai ia tai mane langi ia laisa popi le au pepe ia lo fatu mato a inga uma ia I fasto uta ai mai se ia tapu la aya ia lo fa ngana ia lo moli mai ia tai malangi laisa popi le au pepe fa tai tele ma futa mai ia I tata pokala me nei tai au fa tai foi ia I fanga ino tata tautua ala tu tata kalame o le useu mane lo pe ia o tūranga ia o lo whapena o na talanoa ina le tō tele ia o mamalu fo se tātou wā tunu mea o lo o tutupu ia I Samo nei mo le lau sila fia foi ia e pa ia mo se tātou wā tunu ia o lo ia o le tausanga whale tupe ia o le tātou malo ia le ngata I leo tanga luenga sta itasi ia le ngata idea ia ole o lunga o tatou wa fontanga al parlamento o fanga solo I taimi nei ia lo fa pena ona fanga solo I pia ia tauru manga uma o le fontanga ia al tatou parlamento si taimi fo ia fa fonga fo I pa ia man masu tatou atu I tala mai Samoa ia ole a oto fo I matu ina atu fo I le au te lenga atoa ia o nisi fo o vaenga o lo tana noa ina ma lau o lunga I Samoa I le nei taimi ia ai o tūlanga ia o nisi o vaenga sama pena ona mau mai ni poti ia o lo whaatata noa ina I le nei taimi ia o tatou vaalelele o le tatou vaalelele o le Samoa Airways ia le fo toi mau I tatou li poti ia ua toi sanga ina fo I e le pulenga fo I le tatou valele ia le toi matu famatu una mai lea o se vai ngā tupe 5 miliona ia mo le toi whaale leia o le latou au unanga tūlanga ia lo ia 5 miliona le sta mai tupe Fai asina tele o lea tupe o lea whaaluina ia e tu sei fo
mana onga fo ia tatou Samoa Airways ai o loo manino mai fo ia i saunoanga ia ma o lo pena o tui mai fo i poti ale vaenga le ali utas po le ofisa po whaaputunga tu ia lona winga ua tolus full million vai lawa sina te le o sia vaenga tupe ia o lo whapena o na whaatalsanga ina ia ele pa ia malu ia o pulenga la vaenga ia le Samoa Airways pe tulanga ia o tu ofisili e to tele pa ia malu se tatou atu nu ia i tulanga malava ia o vaenga taitasi ia o lo whapena o na whenga i fo ia ma le vaenga tau tupe wai pe tulanga tene na o talo ina ia i vai taimi ia le ngata fono al parliament ia o sitting ia inisio vaenga ia o tatou atu ia i whafsenga ina lea tulanga ia o le vaenga tupe ia o meo lo anga ia tupe so tatou atu ia ma vaenga o lo tausanga ina e fia maua mai se vaenga tupe ia mo tatou sa mo tatou atu ia o tulanga ia o lau lunga ni nei taimi o le si vaenga ia o le whaua wina ine o tatou talonga ia i le vai ungal vai aso te nei lea ufa pena ona toe amatalia ia talonga la kapi po le uni la kapi ia pia ia le sa whaataunu ina ia in malai tona i matu i le aso tona in te atu nei ia o tina o vaenga ia ua fou mai ia i kako lockdown ua masani na tatou ia i tula fono ia matulanga ia o tapu fo isai ai ia tatou lockdown ia o lea ua amata ona tala mai inisio vaenga ia o lo au mai ai foi ia e ala lea ia i le tuina mai fautuanga ia ma nisi fo ripoti ia ua amata ona tulanga lelei ia se tatou atu lea lo fa manuia mai le tiuteni tai au ia famania foi le tua i ngā luenga whenga i foi ia awa o mesala ia le tūlea tau ave taxi le olo la vea mai ai ia le usole a malo ia whaatalo whaatula pukala mini tai au mai ia tais mari awa le whai mari alo sa ia i rungo ala tele vavi wai le loa lava taimi tupu is whalavi lavi ia ai le ngata iria ia o amata o toi pisi mai lunga o tatou au wala o tulanga le ua amata o toi suia nisi foi vaenga o le tatou lockdown ia le ala ua amata o toi fio ai so tatou atunu fio ai ia pa iman mal so tatou atunu ia pe ona ia le tatou lockdown ai tulanga lava ia le ua toi va ia ua amata ona toi kum me ka ko pas ua bakang ko to tele ia ila to yo to fa nga ina ia tau tua fo eta to ave pasi ia po fale pasi fo ia fe afio ina ba imal mal su tato wa tulu ia wa pe to langa sa ia fai la usine to tele e malanga ia pia i fale to tele ni so le malu le tulu ia lo fa pena ona fe afio ai fo ia il langa ia pia al nei time ia wo tele swinga ia wa amata ona to tele ila to o va pena ona to pe o to tala mai ta to me se pesa loka ka ko se pa ia de o to tala inisio vaenga pe o le ala o to fia ile mamalu le atu ia to fa nga solo fe au masani ia nga tele o fa tau masani sa fia nga i foi pe ia nei ia o le atau tuaina pe tatou ia ele pa imal mal tatou atu foi ia lo papa au foi atu mau ia i tatou musika i fa no fi mari e foi lo tatou tai o nga tai ia o tatou waso i fa ni pere tua ia titin faiva o alo toi so tatou tu fa ni foi e tapo inga ia tatou ai ngai mota malawa o alo faiva so tatou atu ia i tiutem nga luenga nei aso Rick
Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die. Luigi saprebbe se tanto son la
a valer se sunga e fai mai pe moni wa o ta fe e tele lava o taimi o te vai ai ta usu ile vai fa amanga lo mai e potole ta utai ai o taimi se ai e moni e Son, o kama le mangu e whawhanga i fungo la. Au kama e whawhanga i upo mkala. Ma ia e manga kua le meni ngei. Silu ska. Ngai lore ngā o le mambo e po.
Whachalava atu ia I toi tari umea tātou po kalamini ni tai au ia I pa iman masu tātou atunu whapenao na mafuta mai ia I so se vaenga la so se tafa lava o le nei lalolangi ia momo I whasalaunga tātou lope I tau latu tātou po kalame o leo suseu ma le lope I nei tai au talafati M. Loretta la ulu whaasolo ia lo whapena ona whatalofa mai whamole alofa atu ia pele nato o lo I faala palauli ia I motu tele sala fai ia o taimalangi laisa popi lau pepe nais pese malo lama tautua I lau sunga me le sete ve rio lo faanga watu mo lo prada ia masi en tui ia mawai fale a kapito and family from Leuvaa please ia God is good alo fatu mo lau sunga mal por kalame fa taitele malo lava le sai ia o leuso ia James Roach ia lea ua mafuta mal tatou po kalame nei tai au ia o lo mo me fona lo faanga ia I tatou pa ia mal marsu tatou atunu o lo fona mafuta foi ia I tatou po kalame nei tai me sete ve lio malo lava tatou atunu alo faanga watu I nei Canberra ia mo na yo ainga umalava ia I Leuvaa fa mole DJ ia so se pese la
valo whatau sangaina ia e le sunga ia me se te verio ia mori ona lo whaanga ia na ainga malawa i au wa whaftai tele mawhata mai whaftai tele le whangaina fo ia tātou Paul Kalame se mo lope ia mori mai fo ia lo whaanga ia mo nei tau ainga ia ngā tai lea ia wo mai masani ia lo isa mo nei ai o se taimi o le aso nei o le auli o jai whaafonga lea ia i tala mai sa moa ia tūlanga foi ia o lo fia maua mai in mamalu mo se tātou atunu ia o lo papa au mau fo atunu e mau ia se tūlanga foi o lo i ni mea o lo tutupu sa mo nei ia mo le sila fia ia mo se tātou atunu ia o le a pena ona fongaina lea ia e le sunga ia junior ia po jei ia tātou tala mai sa moa ia mo le whafongaanga se tātou atunu o ne ngalo ia te oe ia le Paul Kalame ia le lava singa malaulo pei i la uli ia o le atou mafuta mai ai ia malto fine ia lili sungalu ia e tautua ina lo tau pa ia malo tau mamalu ia i tūranga uma ia o lo ia mai se lava ia i whawhiwhiaina ia o lo tau pa ia malo tau mamalu ia ni musika foi ia tautua ina i o tau i le lea uli nei ia o le awa pena na o le whatasi mai ai ia le tau fine ia lili sungalu ia ane ngata i lea o le tautua foi reu so ia i ulai i le afi ia i lunga le tātou Simple Radio app ia o le tautua ina le manu se tātou atunu ia e ala lei whatunga ese ia o pese mavivi inga foi ia mo moli atuai ia o mātou o lo whaanga ia mo o tau umalawa o lo mafuta mai New Zealand, Australia, America ma so o lava se tafo le atunu o le neina langi ia e whatalo whatfoi leo so ia Willy ia o lo penana mafuta mai ia i le pesenga poe records ia ene ngata i lea ia o leo so ia tela ia o lo pena foi ona mafuta mai ia whatalo whatuai ia tātou Paul Kalame leo seu maneno pei ia i ate o tau malawa yo na yuso mtam whanau fu tātou atunu lo ati na e ina ia tūlanga lea tau musika po tūlanga tau pese uma ia male nei tātou Paul Kalame nei tau whaftai tele i pa iman mautu tātou atunu ia whapena ona mai mua mai ia mafuta mai fo i lunga le tautua ia alau lo pei ia ala le tātou Paul Kalame o leo seu male lo pei nei aso o nei tai au ia nei foi taimi o lea uli ia e talo ia le ona ia malfamunianga ia mal talo foi ia tātou Paul Kalame ia whapena ona whaatasi lea tua tiu te mga luenga ia whenga i masi tātou watunu ia i so o lam se vaenga wa umai tu a inga whalwhenga luenga ane ngata ia o ngā luenga le malo ia mtanga luenga le malo ia o Pisnisim Company tuto atasi ia aile ngata i leo tautua ina leo o tātou a inga ia eana le ngā wina le vau ia ma le whango taina fo i ngata i whali tūlanga uma ia i momoni atu ai ia lo whaanga ia ma o whalofa atu fo i lau Paul Kalame ia whamanu ia le atua ia i o whenga i fo i lipa manu se tātou atunu ia mati ute lava i so o lau se vaenga o le nei kelope a talo fatu fo ia i paanga masani a tātou Paul Kalame ia o lo peo le uso ia mai fale masani mafuta mai ia le ngata i lea ia o televisua ia mafuta mai tu pai ia faisina mau ia o le atu Asia o le atu Europa whaatalo fatu ai ia le tātou Paul Kalame mo au tau sunga le ngata i le whamania whai le tua i le ngata i tono tau ainga whamania i pisinisi ia o ngaluenga uma tau au tau lima whamanuia le tua le nei vai aso la matanga fo le nei vai aso ia penao na tulu loina i tātou uma ma whapenao na vai no tusa o tātou manuia ia mai ia te ia whamanuia ia tapu inga a tina mātutua matama mātutua i maota malawa ia fua i pēa i le tua soifua lau le leima soifua maua i whapopoina peni aso ia tātou te mafuta i foi ia le ngata i leo a inga ua umapaanga uma tātou Paul Kalame e momoli atu mo whalofatu tātou Paul Kalame o whaamanuia atu foi ia i nei aso whaatasi le atua ma o tau awa peo foi o eise ngana ua sala pe pa papai la o tau whaafonganga ia maru ame i whale ia poto ar tau tai ai sera na atu ia ua atonu tai ia o sala uta ia matua atu lava ina
ia magalo i foʻi se lea vaivai lau nei faafetaitele ia i company pe o le Samoana Car Rental a le gatai lea o le tatou Ako Group ia mo le lagolagoina ia le gatai lea o le tuumaina o le tauau tuuina atu ai tatou fasalalauga mo le logologo pui alii foi le paia malamalu se tatou atunuu ia e ala le tulaga uma i le gata o le faafifeaina le tulaga tau musika ia o le afioga paia foi le atua faamalosi ai tatou ia ao le tatou pokalame atoa i le taeaona nei po le useu ma le loa pei faafetai atu ia le afioga ia James Arp ia ma le management atoa faapena foi galuega a le Samoana Car Rental mo le lagolagoina o le tatou pokalame faapea foʻi ia le Ako Group o lo ia le Ako Chemicals ia o le Ako Mechanics ia lo foi ma le faleaiga le manai restaurant ia o loo tautuaina le malu le atunuu i soo lava siaega e le gata o le faamaina o lou mota o lou lawa ia au tule a tautavale ia e moʻomia i foi se fesoasoani o lo ai le vaega o le au insinia foi na atu latou tautua faaleleia lea ia o lou sa ia ma le tatou faleaiga o le gasesega lea o mea taumafa ia le moauā le paia malamalu se tatou atunuu e ia te au nei ia ma le tatou Paul Kalame au ni ngalo ia toe le aso mai le tautua le tatou loa pei ala te le tatou lava singa ma le loa pei na uli ia lo tautua toe to fine ia lili sungalu ia fafifi ino lo tau pa ia lo tau mal i tatou toe fei loa ia i taimi lava nei le aso tai au famanu ia le tua i tute mga luenga wala tuai o le tatou tau mawai ia i se pese ia le ataina mai faafetai foi le suga le insinia ia mo le galuega fita e le faigofie ia auā le molimoli atu lava mo le selau pasene ia mo le maimoa mai foi le paia malamalu se tatou atu ala tatou taumavae ia momoli ai i faaauau ai momoliga o tou alou faaga ia e le gata ia i aiga mauō ia o loo i Samoa nei ia e le gata i lea ia o atunuu e mamao ia lea ua mafuta mai ia le uso ia tai Crichton faafetaitele le mafuta mai uso ia i lenei taeao Solo me per onai o uma fofaunga a o fita ia I mafita o le nei o langa na o fa soa tu ia o uma fatianga so ulangona atonu e te malama ha ua puni te ai o le uva ai pe ana e lo mai o la utala mai le amatanga o oe o lo ui o I mata Hana o wilo aina Tele tu uale nei mama I lonely ma Hana o wilo aina O te whaatali seia o ma ai o folinga Ma I ma wepe ano toe lai titi Seio fai atu o oe usili Fai mai so mandato per te talia per un ilo faccio If it's telling you I said I will over I hope to follow you not till it say hello now it's so in now
iloa ina tele tu nei mama ilo lima ana o iloa ina o te whātari sea o wa ai o whoninga ma ima wepe ano toe lai titi se o whai atu o oe wasili whai mai so manatu pete tali a pea u ilo whatu ana o iloa ina tele tu uale nei mama ilo lima ana o iloa ina o te whātari sea o wa ai o whoninga ma ima wepe ano toe lai titi se o whai atu o oe wasili whai mai so manatu pete tali a pea u ilo whatu whai mai so manatu pete tali a pea u ilo whatu whai mai so manatu pete tali a pea ita ilo whatu.
au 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 na o se bolonga mola ua fionga o te talia male fia fia au le tangata pisi pisia o laufa ai unga walalo tu sabe o tele mangalo honey o uaso totoe ia faya Sa ini fetuale langit Sili I alasani Se ito'y ang may salutali Tumamiya oe Itay mi uma Mama ele rosa Aele mama ele ualo fa E wana oye ova E atilang sila fanga Ila taua ainga
Utasila taina Emamale baila lima Baile mama aina Utasila taina Tima mia oe Itaimi uma Sila taina Emamale baila lima Baile mama aina Utasila taina